Vocabulary of Episode 32夏休み Summer vacation. 中旬 Middle 10 days of a month. 11th to 20th day of a month. 終わり End. うち I. We. 週休2日制 5-day work week system. 土日 Saturday and Sunday. いつも Always. ゲーム Game. 出勤 Going to work. アメリカ America. アメリカ人 American. ドラマ Drama. シンガポール Singapore. 宿題 Homework. 掃除 Training. あさって The day after tomorrow. ハイキング Hiking. バーベキュー Barbecue.